Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti nasantuan akasuratan iti libro ni Daniel, Kapitulo 6, versikulo 1, agingga 28. Dahito yung pakasaritaan papagayam, kat paset ti nakikaykay sa ti Ferds Caballero YouTube channel, ita a Semana Santa, kas panagnilin, kan pananglagip iti panagtutuok ni Hesu Kristo, tapno masubot ti basbasol, ti sangalubungan. Ita tanakapili akon iti sangagasot 20 a gobernador iti entero a pagilian. Kayat ko amaamuan, no adag kitakit no tumubngar kadag iti napili. Awan napatagngari. Awan iti pangandang nyo. Kayo tinayin daklang ngari kat anyaman na pagayatan nyo ti masuro. Nasaya at ngarod no kasta. Kadagupan dagiti napili a gobernador iti entero a pagilian, mangduto ka iti mangidaulo kada kayo amin. Daniel, napatag nga ari. O masidag ka kanyak. Matungpal, napatag nga ari. Iti sangwanan niyo amin, dutukak ni Daniel, ang mangidaulo kada kayo. Kanadapay mapili at dua akadwana. Ari Dario? Nalawag tinangag mo, Daniel. Ken tinangag yo amin.
Ni Daniel ken ti duapay a kakadwa na amapilik, ti mangidaulo kada kayo amin na gobernador, ken mangkita iti pagsayaata kas Aryo. Saan narumbang ang mapahay kanyak ni Ari Dario? Masapol ang mapanagnagak ti bagik kang kuana. Aramidak ti amin nakabailak. Tap na agbalinak ang nasayat at dadaulo, dagiti nadutukan na gobernador diti Pagilian. Saan narumbang nga paayak ni Ari Dario? Tinalaknak ti Ari. Isa arumbang nga ipaay kumat ti amin akabailak. Amo kadinak baybay anti Diyos iti daytoy ang naipabaklay kanyak. Sigurado at tulungan naklakit di ti Diyos. Iti paliiw ko. Makitak anasaya at ti panangidaulom kadagiti daduma a gobernador iti Pagilian, Daniel. Agyamanak no kasta, napatag nga Ari. Diyak kaya't ang madadal ti panagtalik yu kanyak. Isungar aramidok mat ti amin akabailak. Katangay na panagnikak anasaysaya at ti trabahom ngam dagiti daduma a pangulo ken gobernador. Agsipod ta na isang sangayan ti kabailam. Sika Daniel, ti panggap ko adutukan amang imaton iti intero a pagarian. Anya? Sigurado kayo ka di iti dayta, Ari Dario? Abay kit dinasaan, Daniel? Nakunakon. Napanagnaka ka na saysaya at ti trabahom ngam ti daduma. Kan na isang sangayan ti kabailam. Isu kayat kaadutukan amang imaton iti intero a pagarian. Agyaman na kiti panagtalikyo kanyak, natanok nga Ari Dario. Namnamain nyo, asaan to ang madadahal ti panagtalikyo kanyak. Aramidak, ken ipaay ko ti amin akabailak. Narumbang ni Daniel Latan titaltalkan tinapatag kanatanok ani Ari Dario. Isukit din ti pinuskan ni Ari Dario amang imaton iti pagarian. Wan nga rod, agpapada tayo lang mo't nga danay sang sangayan nakabagalan na. Ngam apay anilang Daniel titaltalkan ti Ari. Masapol paliiwan tayo ni Daniel. Imposible nga awan pakapilawan na. Imposible nga awan bidot, amar-aramid na. Puno tayo da. Adda nga da ti pakabapalawan day jay. Iso nga agtignay tayo amin. Masapol apaliiwan tayo ni Daniel. Mayat kayo kadi. Wan, mayat kami ti day da. Naska na makasarak tayo iti mabalin tayo. Apang idaruman kini Daniel. Idarum tayo iti Ari, ti pakababalawan na. Iti kasta, saan latan nga iso ti taltalkan ni Ari Dario. Kakadwa, ay unak tinaybaga ti kadwa tayo. Anyo ti makunayo? Nasaya at no kasta. Paliiwan tayo nga rod ni Daniel, kat doktalen tayo, ti pakababalawan na.
Nagbirbirok dagiti dadduma a pangulo ken dagiti dadduma a gobernador iti pangbabalawan ken ni Daniel iti panangimaton na iti pagarian ngam awan tinasarakan da abiddot wenno pakapilawan na. Agsipod ta mapagtalkan ken awan killo nga aramid na. Kinunada iti tunggal maysa. Awan ti pambarantayo a mangidarom ken ni Daniel. Malaksid ti maipapan iti relihiyon na. Iti kasta, dimmatagda iti ari. Ari Dario, manayon ko ti panagbiag mo. Anya ti maipaay ko kada kayo. Nagnunumuan mi amin na papangulo iti pagarian. Dagiti mangimaton, dagiti gobernador, dagiti agtuturay, ken dagiti daddum mga opisyales. Adawaten mi ken ka o ari. Amang ipaulog kay ti bilin nga inkapilitan ti pan nakapatungpal na. Anya day ta bilin. Ibilin mo na tanok nga ari, nga itilasod ti 30 aldaw manipod ita. Awan ti mapalubusan nga agkararag iti oray anya didiyusen, wenno tao. Malaksid ken ka na tanok nga ari. Anya. Madusa ti mang salungasing iti daytoy abilin, ket maitapwak iti rukib, anap no iti leon. Itangarod o napatag nga ari. Ipaulog mo kumatibilin kat pirmaam. Tapno sana mabali na baliwan akas itilintag dagiti taga Media ken taga Persia. Napirmaan kaya man ni Ari Dario tibilin. Ngay tilasod ti 30 aldaw. Kat awan ti mapalabusan niya agkararag iti uraan niya didyosen. Wano tao, malaksid ka ni Ari Dario. Ngam sana kaya't asawon day nga isardang kumot ti nakairwamak. Nakairwamak kung tagkararag iti Diyos iti mamitlo adaras iti agmalam. Kat sana malapdan ti napirmaan na bilin ti kastakan na widak. At ay tanti pagnano idak. Kasi din nakairwamak. Mapanak iti may kaduakad sa aran ti balay ko. Iti silid nga datalo atawa na. Agparinto mga kasumango iti Jerusalem. Katag kararagak iti Diyos. Mamitlo iti may sang aldaw. Manipod dito'y ayanta. Matanawagan ta ni Daniel di tabalay na. Wan nga rod. Amo na nga ta palpaliiwan ta. Oray pa'y mahamuan na. Aniya ko ma. Ang mga nonya taramidin na katata no maamuan na palpaliiwan ta. Di mo pa kadanagan day ta. Ti importante. Matiliwan ta ni Daniel nga agkarkararag. Taday talaang ti pakababalawan kan kuana. Tinalaos, apanamati na iti Diyos na. Ha? Kitaom? Nagparinto mga ni Daniel, iti ayan dagiti nakalukat at tawa na. Asumang sango iti Jerusalem. Saan ta na pa ay? Natiliwan ta ni Daniel. Wan nga rod.
Natiliwan tangag karkararag ni Daniel iti Diyos na. Isu nga itamot laeng, dumatagta iti napatag nga ari. Masapol na maamuan na, tinaduktalan ta. Natanok nga ari. Adda pinirma mabilin, ngay tilas o ti 30 nga aldaw. Siya sino man niya agkararag, iti orean niya di Diyosan, wano tao, malaksid kan ka. May tapwak iti rukib, anapno iti leon. Wen, masapula maanurot ti bilin ta saan amabaliwan ti lintag dagiti Medos ken Persiano. Napatag nga ari. Ni Daniel, amay sa kadagiti napatalaw kas balod ijay Huda. Saan nakaaraman akas ari? Kat di natong palan ti impaulog mo abilin. Anya ti kayat mo asawan? Mamitlo nga agkararag iti maysa nga aldaw ni Daniel. Anya? Napalalo ti pan nakariribok ni Ari Dario, idi mangeg na ti imbagaken kuana dagiti dadduma a gobernador. Nagbirok iti pamuspusan a mangispal ken ni Daniel. Nagmalmalem a nagpampanunot no anya ti aramiden na, ngem dim matagmanen dagiti lalaki iti ari, ket kinunada ken kuana. Pagamom o ari. Awan tilintag, ngay paulog ti ari a mabalbaliwan. Kas mayan nurot itilintag dagiti Medos ken Persiano. Talaga nga awan mabaliwan. Soldados! Napatag nga ari. Ingkay alaen ni Daniel itamot laeng. Tamay tapwak iti rukib anapno iti leon. Agtignay kayon! Anya ti basol ko, napatag nga ari. Isalakan nakakumati Diyos mo apag serserbiam asipupudno. Napatag nga ari. Alan soldados, itapwak yun ni Daniel iti rukib anapno iti leon. Matungpal, natanok nga ari. May ka Daniel. Dita ka rukib anapno iti leon. Ala, mangala kayo iti dakkel a bato, kati sarayo iti ngarab ti rukib. Tapno awan makaisalakan ken ni Daniel.
nagpat nagadyak nakaturog. Sa anak mo't anak kapangan. Kadyak impalubos nga damayag dito'y amang linglingay kanyak. Talaga saan anapunas iti isip ko no anyan tinapasamak ka ni Daniel. Tangay parbangonen. Kasayaatan numapanak iti rukib anakay tapwakan ni Daniel. Daniel, nga dipan ti Diyos asibibiyag. Naisalakan nakakadi kadagitilyon ti Diyos apagserserbyam asipupudno. Natanok nga ari Dario, manayon kung pati panagbiag mo. Ha? Imbaon ti Diyos ti anghel na, kat pinagkaum na tingiwat dagitilyon, tapno saan da kadangran. Inaramit na daytoy, gaputaan mo na nga awan basol kukan ka, o natanok nga ari. Soldados, umay kayo ditoy. Darasan nyo. Umay kayo terwaryo ni Daniel iti rukib dagitilyon. Soldados! Napalaos ti ragsak ni Ari Dario, nang runa idinakita da nga awan apulos ti dunor ni Daniel, agsipod tanagtalag iti Diyos. Kalpasan na, pinatiliw ni Ari Dario dagiti lalaki anang idarom ka ni Daniel, kat pinaytapwak na ida iti rukib dagitilyon, agraman dagiti anak ken asawa da. Di da pa'y nagdiso iti rukib, sinikbaban dagitilyon ida. Narumek-rumek dagiti tulangda. Nagsurat ni Ari Dario kadagiti tattao tinaduma-duma apuli, ken pagsasao iti intero adaga, ket kinunana. Napateg akailyak. Ibilin ko iti intero ang masakupan ti pagariak. Masapul nga agraem ken agbuteng dagiti tattao iti Diyos ni Daniel. Isu ti sibibiyag a Diyos, ket agturay iti agnanayon. Pulos adinto matadael ti pagarian na, ket dintumet agpatingga ti pannakabalid na. Mangisalakan ken mangispal. Agiparang kadagiti nakaskas daaw ken milagro sa dilangit ken ditoy daga. Insalakan na ni Daniel iti panang patay dagiti leon. Rimang ay ni Daniel iti tiyempo ti panagturay ni Dario, ken iti tiyempo ni Ciro a Persiano. Papagayam, ditan tinaggibusan ti espesyal aparang, anaadaw iti nasantuan akasuratan, asagot mi ita a Semana Santa. Kas panakikaykay sa ti Ferds Caballero YouTube channel, iti panagnilin, ken panangilagip iti panagtutuok ni Heso Kristo. Tampok dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi.